Tarjo. Tini ni kok to mabuba gragun kha. Lockdown no tiwi. Guideline saklai kha kendro. April tani buskang sal nichini simi. Obono samungo phunangani dagi jakha. Kendro ni sorashtra kok jonglai no joto haste tai kendro bai naikol jag amchai rogno lockdown raida butang manilai nani dagi kha. Mundriokra Biplop Kumar Dev lukurogno arogyo setu app download khlainani koi kha. Kendro lockdown no tuye guideline eba raida butang saklaikha. Containment zone ni phataro April ni buskang sal ni chini simi raida butang kisasu kholoso khlaijagano. Habun saka hubba bagno khobui hubba ni mani khunui bai karangjag agency tangset phal nogrok a jorabo samung tangbai manano. Truck tai kubuni manai rukanai malkhung kok thong rugui kisa holoso khlaijagano. Manai karibai mani ulo truck buksa kifili thangai manano. Joto rang motha tai sakham sepsap manthagrama choltongano. Sorkar saka nangsukmani manui khunui snamma manthagrama tai amchaini phal nogni yaktui paikari tai kisa ke i tai motor ni phal nog eba e-commerce company rokbo samung tangai manano. Ferang mechanic IT return ni chubanai plumber motor mechanic rokno kisasu amchai ni phataro samung tangthani kisasu holoso khlaijakha. Nok tangnai rokno phatar ni tubu yawi amchai ni samung tangnai rok no riwi samung tang rena nangnai. Borok eba malmatani bemar naijakma sepsap manthagrwnai malkhung rok laisi manano. Tangnok rogo haste tai amchai ni tang songrogni dagimung tui malkhung laisi manano. MJN raga wo chalmung raida mani woi mask thubui samung tangai manano. Bono karui CNG LPG tai PNG no khubui thok tai gas ni dikholo raida kisasu holoso khlaijakha. Kendro saka tuijulang khor birkung khola rail station tai kubun mani rukanai malkhung rogno khubui no kjang tai mayab nog rogo sepsap chongjak gusumung naharui samung tangna nagano. Besorkari naimmuthang sepsap tai naikhung nogrogni samung kubun sepsap chalu tongano. COVID-19 ni bagui kjai tongjak beranai rok tai kubun lukurok sak nangjakma tai nangsukmani sepsap rinai rok hotel eba lojo tongnai abrok chalu tongano. Kendro hapang tai sak baithang chalokjak tai boning logi songni joto malkhung phiyokjak tongano. Police, Home Guard, Civil Defense hor buthanai naikhung jail tai auli naikrai sepsap manthagrwnani samung tongano. Haste tai kendro bai chalokjak amchai kubun joto naikhung chongjak sebuk rogno tiyui samung tangai manano. Ketal dagimung ni naharmung engkha lockdown ni puila beramo nangsukmani sakharui corona virus koprobma holirimo. April ni sal nichini simi kichisa raida holoso khlainani naharmung engkha hubak tai abu bai kerengjak samung tangrenani tai kami amchaini rang puisa manthogrumung. Abu bai baksa samung tang tanai rogni rang puisa ajumungni sebrimung. Kendro saka lockdown ni raida subaikhai krakhei yapri romjagana tai joto sorkarno o dagimung palaina nangana. Kendro ni cabinet sochiv tini kendro hapangni dagijak raida rogno jai khe samungo phunangnan bagui haste tai kendro bai chalokjak amchai rogni sochibokra tai police ni daginai ogra rok bai video conferencing ni bising tui koklam panda khlaika. O pandawo mundri bokrok ni sochiv bokrok kendro ni sorashtra sochiv kendro ni sorashtra sakham sochiv chong manjakha. Kendro ni hapang lockdown ni jorawo nungjaknai tui kaham manthagrwnani dagijakha. Alaida khai je kami amchaio medical sanitizer manthogya aro nungjaknai tui kaham manthogrisuknani dagijakha. Haste hapang no tui ni bial amchaio kaham khe tui manthogrithani
Sekangbariani sebriwi Chubamung sibir alaida khai nungjaknai tui kaham haspital bura buri rokni ashram tai bosti o tongnai rokno alaida khai mokol kainani sajakha sorkar saka nangjagia nangsukmani chlorine tablet tai bleaching powder samungo phunangna nangana কেন্দ্রনি স্বরাষ্ট্র কক্সংলাই নক যত হাসতে তাই কেন্দ্র বাই নাইকল যা গামচাই রক লকডাউন নি রাইদা বুতাং মানিলাইনানি দাগিখা দাগি মুঙ্গো তাংনক তাই উদ্লে জায়গাও মাস্ক মাথুবনাই কোন জায়গাও করকবা এবা আবুনি বারা করুং সাবো কুথুমলাই মাংলাক কাইলাবারি এবা কুথুই কাস্টমনি বাগৈ জেলা নাইকল ফাংনি গসিমু নানা নাংনাই জেসা জায়গাও খুতুই খিবি মাংলাক চুয়াক মুঙ্গি মাংলাক গুটকা চাই মাংলাক জেসা জায়গাও তঙ্গুই Kerjagnai manui palui manglak sorkar joto samung tangma jagao busagni tumari amdok nainani tai gobang khe sanitizer samunggo punangnani dagikha samung tangma jorao shift kainini kozaro kom khebo damsa buthagrena nangnai joto nono social distance muthang nargnani dagi jakha ha kotoro tabuk jora covid-19 bemar manjakha jotoi khorok chisai সারা চুকুচিসনি থৈকা খরক থামরা চুকুচিনি হামকা খরক সাসাই থামরা ব্রুচি থাম সাখাম কক্সংলাই নক সাকা হা কতনি জুদা জুদা জিলাবো কাইথাম বেরেক সনামজাখা হটস্পট জেলা নন হটস্পট জেলা তাই গ্রিন জোন জেলা কোভিড-19 বেমারি গোবাং আমচাই ন হটস্পট জেলা বেমার সলজাগুই তংনাই জেলা উঙ্গানো নন হটস্পট জেলা তাই COVID-19 বেমারি krui jalano green zone hinui chongjaganang jela rokno COVID-19 ni bagui simi hospital sakham center tai covid care center khuloknani dagi jakha mo koktuma awai khlaijagi tongo Akashbani Agartala kendroni Mundriyokra Biplop Kumar Dev Lokorogno Arogyo Setu app download khlainani koikha oboni bisingtui COVID-19 no tui baithangno hojak tonani tai aboni tang phamno tui Lokorogno khatung rinani kobokha Mundriyokra Biplop Kumar Dev saka tabuk jora hasteni phataro kusai tongnai khorok sasai bruichi sani bising khok bruichi rasai bruichi basai rangchubache rejakha ketalkhe taibo khorok snira bachini bumu manjakha bongnobo daktino chuba jagana yang Mundriyokra ni chubama rangkhoro rang chubanai rokno Mundriyokra Muchang Dev hambai yafarkha coronavirus kasu thani hastobo Lokorogno mask rumal gamsa tai ri koso thubui tonena nangsungna nagana tini COVID-19 na tui koktuma thumnaruni thumo state surveillance officer Dr. Deep Deborma opok saka yang corona koprojak hasteni puila burai bemari sak hamabai tini bono hospital ni yakare rejakha bono Udaipur otlanjakha tai salchi broi quarantine no tonjakha koktuma thumnai rokno bo saka